Claro cu si. E ta un manera cu tur hende ta bisa, e ta un amor grandi, e ta e ta bo ta bin aki nanan como artista individual di un isla y bo ta crea un archipelago cu yama Caribe. Cu niun hende no sa kico ta, pero e ta wordo crea ora cu bo ta hunto, ora cu bo ta reuni, ora cu bo ta crea hunto, bo ta crea e archipelago ey, e archipelago caribense cu niun hende no sa kico ta. Awo Elvis, awe nochi ta te final, bo ta contento, satisfecho, kico ta e siguiente meta? Mi ta hopi hopi contento, mi ta spera cu e fondonan cu ta crea Caribbean Link, pasobra prome cu tur cos bo mester di fondo, asina bo no por traha. Anto e ora nan nan mester comprende cu tur esaki ta pasa akinan, nos ta traha pa lunanan largo pa haci e cambernan bunita, E hendenan ku ta bini di paisnan di menos rekurso, nan kushina ta up to date. Nan ta kome aki na nan, nan ta breakfast, nan ta lunch i nan ta dinner. Nos ta saka nan hiba nan mira Aruba, mira nos kultura, mira loke ku Aruba ta, e pais, Aruba ta e pais ku ta mas progresivo den henter Karibe den turismo. Ora ku ora ku nan ta wak esei, nan a bisa hopi biaha, wow, nan no por kere ku Aruba ta asina avansa. Anto esei ta un pluspunt gigantesko ku bo ta tende gewoon for di un artista, no, no di un hende gewoon. Un hende eigenlijk ku hopi biaha e ta wòrdu invitá pa bai un otro kaminda. Por ehempel, nos tin artista di Kòrsou, nunka el a bin Aruba. Artista di Sint Maarten, nunka el a bin Aruba. Anto ora ku nan ta yega akinan nan ta bisa, wow, nan no por kere loke nan ta mira akinan na Aruba. Anto ora nan dor di ofresé riba esei nos hospitalidat, tur e restaurantnan ku a yuda nos, tur e museumnan ku a yuda nos, tur e kamindanan ku nos a hiba nan na Kas di Kultura, tur e otro lugánan ku nos a hiba nan, anto ora nan ta bisa, wow, nan no por kere ku Aruba ta den e nivel aki ke ta. Anto esei ta hasi nan kambio tambe di nan pensamentu, nan ta krea ora nan naturalmente un otro tipo di trabou ku bo nan no mes nan mes no a expect nunka dor di wòrdu invitá pa bin akinan. Lo hasi el e otro aña? Alif? Lo hasi el e otro aña òf ta tin e deseo? No, nos a hasi el awor akinan, nos a kuminsá hasi el den den periodo di un aña, e sexto edishon den dies aña largo. Anto nos ta spera ku Vriendenloterij di Hulanda ku ta e major sponsor sigui sponsor nos. Si nan bisa nos ku nos tin ku krea un otro Caribbean Link, lo nos bai den otro esfera. Anto e ora nos ta prepara tambe p'esei pasobra nan ta akinan, nan ta mira awor akinan loke ku ta pasando. Anto e ora nan ya ta depende di nan si e ta sigui den mesun entorno òf nos ta bai kambia.